Azul, azul fell-awen. Yennayer aseɛdi, yennayer amerbuḥ, aseggas ameggaz. Azul, azul a Mhenna. Yennayer amerbuḥ, ncallah. Ya Siyama. Aseggas ameggaz. Kun aql-aɣ en direct si Yexya. Toujours, toujours d ixeddamen. Voilà, aseggas-agi ulac azemmur, donc ḥaca tagi i yesɛan ciṭ. Ass-agi d aneggaru di Yexya, donc nekfa, parce que ulac azemmur, safi, ad nkemmel tagi, ad nsellek. Ar qabel, ncallah. Ncallah qabel ad tili lɣella, ad yili fac ad neɛteb. Parce que aseggas-agi d iḥewwasen kan, ad nruḥ, nettruḥ ara zik, parce que ulac azemmur. Lḥal wass-agi cwiya kan, d asemmiḍ. Akka, lḥal n yennayer, toujours yettawi-d yid-s adfel, yettawi-d yid-s tasmuḍi. Ncallah ad wten waman, parce que xuṣṣen waman. Ncallah ya Rebbi ad yili ugeffur. Voilà.